Имам Бухари, къардашлар, нече китап язгъан деп эсигизге геле? Шу Сагьигь бир китап язгъан. О Сагьигьни язгъанчагъа, къардашлар, о адам алим адам болгъан. О адам минглер булан гьадисни гёнгюнден биле болгъан. О гьап-гьазир гьадисни алып, чёплеп-чёплеп билип къоймагъан о. Чёплеп-чёплеп, наоборот, оьзю язгъан, оьзю билген о 600 000 гьадис. Айта: «Мен 600 000 гьадисден чёплеп яздым шу 2800 гьадис». Шу Бухарини язгъанман дей, имам Бухари айта, 600 000 гьадисден. 600 000 гьадис къайда? 2800 мунда. Къалгъаны къайда? Нечик ойлашасыз? Бир дагъы 18. Мен сегиз деп турайым, 18 китабы бар. Бир дагъы имам Бухарини язгъан. Оларда имам Бухари айта: «Мен оларда янгыз сагьигьден токъташып къалмадым. Заиф де язылды онда, — дей, — гьасан гьадис де, олар да язылды онда барысы», — дей. Амма биргине бир шу сагьигьде яздым, дей. Дагъыдан къыйырмай, только сагьигь яздым, дей. Гьа, мундан зат англашыла. Заиф гьадисни къоллама яраймы, къардаш? Имам Бухари къоллагъан, гьей халкъ. Имам Бухари заиф гьадисни къоллагъан, гьей халкъ. Англаймысыз? Бугюн сен ташлама ихтиярынг ёкъ сени заиф гьадисни. Вообще гьадисден сен олай ойнама ихтиярынг ёкъ сени. Имам Бухариден алда дагъы да кимлер язгъан? Имам Бухариден алда имам Малик язгъан китаплар, гьадисни. Ондан сонг имам Шафиинки бар, имам Агьмадныки бар. Имам Агьмадныки 30 000, бу сагьат ачыгъыз китабын, 30 000-ден къолай гьадиси бар. Имам Агьмад охута имам Бухарини. Имам Агьмадны китабын ачсагъыз, заиф гьадислер де бар. Неге бар онда? Къоллама ярайгъан саялгъа бар о, гьей халкъ. Имам Агьмад англамай адам болмагъан чы.